Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro Dili, hodi atualiza ba ita-boot sira kona-ba vizita ofisiál husi eis-prezidente Indonézia Megawati Soekarno Putri hala'o vizita mai Timor-Leste. Vizita ne'e realiza tanba hetan konvite husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta, ne'ebé sei estadia iha Timor-Leste durante loron tolu, hahú ohin no sei termina iha loron 10 fulan Jullu tinan 2026. Vizita ne'e realiza tuir konvite husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta nian, hodi simu kondekorasaun Medalla Grande Kolar Orden Timor-Leste, tanba fó ona kontribuisaun ba rekonsiliasaun no dezenvolvimentu relasaun di'ak entre Timor-Leste no Indonézia. Maluk sira, ami hakarak informa mós ba ita-boot sira katak durante iha Timor-Leste, eis-xefe Estadu husi nasaun viziñu ne'e sei halo mós enkontru ho xefe governu Kay Rala Xanana Gusmão, hodi diskute kona-ba relasaun estratéjiku entre nasaun rua iha futuru. Iha vizita ne'e sei hala'o mós vizita ba fatin istóriku sira ne'ebé iha ligasaun ho istória no rekonsiliasaun entre nasaun rua, no ikus hasoru malu ho komunidade Indonézia ne'ebé daudaun ne'e hela iha Timor-Leste. Maluk sira, iha delegasaun ne'ebé mai hamutuk ho eis-prezidente Repúblika Indonézia nian ne'ebé ohin hala'o vizita mai Timor-Leste ne'e maka Señór Hasto Kristianto, hanesan Sekretáriu-Jerál Partidu PDI Perjuangan. Señór Andreas Pereira, hanesan Deputy Chairman of Commission of the Parliament, DPR RI, no mós Chairperson ba organizasaun no Membership Affairs PDI Perjuangan. Aleinde ida-ne'e, Ahmad Basarah, Chairman of PDI Perjuangan, DPR RI, Chairperson for Foreign Affairs, husi Partidu PDI Perjuangan. Maluk sira, bainhira to'o iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Dili, simu diretamente husi Xefe Estadu José Ramos Horta, no mós Xefe Governu Kay Rala Xanana Gusmão, ne'ebé iha liña oin iha simu mós husi moradores, no mós kultura Timor-Leste nian. Maluk sira, espera katak ho vizita ne'e sei hametin relasaun bilaterál entre nasaun rua. Tanba ita hotu hatene katak iha tinan 2002, eis-prezidente Indonézia, Megawati Soekarno Putri, iha momentu ne'ebá asume, hela knaar hanesan Prezidente Repúblika Indonézia nian, hodi partisipa diretamente iha serimónia restaurasaun independénsia Timor-Leste nian, iha Tasi Tolu, iha 20 de maio 2001 nian. Maluk sira, ami hakarak informa ba ita-boot sira katak eis-xefe Estadu husi nasaun viziñu ka husi Repúblika Indonézia ne'e, asume kargu hanesan Prezidente Repúblika Indonézia nian iha tinan 2001 to'o tinan 2004, hodi troka Abdurrahman Wahid husi nia kargu hanesan Prezidente Repúblika. Iha momentu ne'ebá, iha tinan 2002, hanesan ohin ami relata ona ba ita-boot sira katak, iha tinan 2002, xefe Estadu ne'e hala'o vizita ofisiál mai Timor-Leste, hodi partisipa diretamente iha selebrasaun restaurasaun independénsia Timor-Leste nian, ne'ebé hala'o iha Tasi Tolu, iha loron 20 fulan Maiu, tinan 2001. Maluk sira, hanesan ohin ha'u relata ona ba ita-boot sira katak vizita eis-xefe Estadu husi Indonézia ne'e ne'e ho aviaun privadu, to'o iha aeroportu internasionál iha oras tuku 4 oras Timor-Leste. Iha ne'ebé simu diretamente husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, no mós Xefe Estadu José Ramos Horta, akompaña husi Ministériu Negósius Estranjeirus, no mós husi moradores, no sira seluk tan. Tuir oráriu, bainhira durante estadia iha Timor-Leste, aban sei halo enkontru ho Prezidente Repúblika, doutór José Ramos Horta, iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, iha sorumutu ne'e sei iha mós kondekorasaun, kondekorasaun ne'e sei oferese husi Xefe Estadu ho grau kolár Orden Timor-Leste. Hanesan grau ida aas liu hodi fó rekoñesimentu ba sidadaun rai-laran no mós rai-liur ne'ebé fó sira-nia kontribuisaun maka'as ba luta ba libertasaun Timor-Leste nian, no mós prosesu dezenvolvimentu Timor-Leste nian. Aleinde ida-ne'e, sei hala'o mós enkontru ho xefe governu iha Palásiu do Governo Dili, hodi ko'alia kona-ba estratéjiku relasaun entre Timor-Leste no Indonézia, hanesan istória Timor-Leste, restaura ninia independénsia iha 20 de Maio, hafoin liuhusi prosesu luta naruk ida husi okupasaun Indonézia durante tinan 24. Aleinde ida-ne'e, sei iha mós vizita ba fatin istóriku, no mós fatin istóriku ne'ebé iha istória kona-ba rekonsiliasaun entre nasaun rua, Timor-Leste no Indonézia nian, hafoin liuhusi konflitu durante tinan 24, no ikus sai hanesan nasaun ne'ebé iha relasaun bilaterál di'ak, no nasaun viziñu ne'ebé iha relasaun metin to'o ohin loron. No ikus liu maka sei hasoru malu ho komunidade Indonézia ne'ebé daudaun ne'e hela iha Timor-Leste. No ikus liu maka iha loron 10 fulan Jullu tinan 2026, eis-prezidente Repúblika Indonézia ne'e ho ninia delegasaun sei fila hikas ba Indonézia. Maluk sira, hanesan ohin ha'u relata ona ba ita-boot sira katak eis-prezidente husi nasaun Repúblika Indonézia nian, ninia kontribuisaun maka'as ba Timor-Leste, liuliu iha área relasaun diplomátiku no kooperasaun bilaterál sira. Ida maka harii relasaun di'ak entre Indonézia no Timor-Leste, depois de Indonézia no Timor-Leste, depois de independénsia Timor-Leste, hodi hamenus tensaun no promove amizade entre nasaun rua. No tuirmai maka suporta kooperasaun bilaterál iha área komérsiu, seguransa, fronteira, transporte no dezenvolvimentu, promove diálogu no rekonsiliasaun, hodi fó dalan ba governu rai rua atu servisu hamutuk no evita konflitu iha futuru. Durante nia mandatu, Indonézia no Timor-Leste hahú hametin mekanizmu kooperasaun iha nivel governu, ne'ebé sai baze ba relasaun di'ak to'o ohin loron. Ninia kontribuisaun mós importante hodi hametin pás, amizade no kooperasaun entre Timor-Leste no Indonézia depois de independénsia. Tanba ne'e maluk sira, ho prezensa husi eis-prezidente Indonézia nian sei marka istória importante ida ba Timor-Leste, hodi hametin liután relasaun di'ak entre rai rua, liuliu atu garante pás no estabilidade iha rejiaun. Maluk sira, daudaun ne'e, Megawati Soekarnoputri hamutuk ho delegasaun daudaun ne'e, ya, halo espera hela iha sala VIP ne'ebé akompaña husi xefe governu Kay Rala Xanana Gusmão no mós xefe Estadu José Ramos Horta. No iha minutu hirak tan sei sai husi sala VIP aeroportu internasionál nian hodi kontinua desloka ba fatin alojamentu ne'ebé tuir planu sei hela iha Palm Spring, Fatuhada, Dili. Maluk sira, tuir dadus balun ne'ebé ami asesu iha ne'e katak durante ninia mandatu hanesan Prezidente Repúblika Indonézia nian, iha tinan 2001 to'o tinan 2004, iha tempu ne'ebá Timor-Leste sei administra husi United Nations Administration, Transitional Administration in East Timor to'o independénsia iha loron 20 fulan Maiu 2002. Kontribuisaun ne'ebé hanesan Prezidente Indonézia nian kontribui ba Timor-Leste iha momentu ne'ebá maka hametin relasaun di'ak entre Indonézia no administrasaun tranzitóriu iha Timor-Leste, suporta prosesu tranzisaun ba independénsia ho dalan pasífiku no mantein estabilidade iha fronteira. Hahú kooperasaun entre Indonézia no Timor-Leste iha área umanitáriu, komérsiu no movimentu ema iha fronteira. Fó apoiu ba diálogu atu hadi'a relasaun di'ak entre povu Indonézia no Timor-Leste depois de konflitu iha tinan 1999. Tanba ne'e maka ho kontribuisaun hirak ne'e maka ikus mai iha mandatu Prezidente José Ramos Horta nian daudaun ne'e rekoñese hodi fó kondekorasaun liu ho medalla Grande Kolar Orden Timor-Leste, hodi fó rekoñesimentu ba eis-xefe Estadu ne'e, tanba fó kontribuisaun maka'as iha prosesu harii pás no estabilidade iha tinan, iha dékada rua liubá. Maluk sira, daudaun ne'e espera hela ka daudaun ne'e delegasaun hamutuk ho eis-xefe Estadu ne'e sei hola minutu balun iha sala espera, iha sala VVIP aeroportu internasionál nian, hafoin to'o iha aeroportu internasionál ho aviaun privadu ka jet privadu, ne'ebé to'o iha Timor-Leste iha tuku 4 oras Timor-Leste. Maluk sira, tuir dadus ne'ebé Ajénsia Tatoli asesu husi servisu protokolu nian ne'ebé relata delegasaun ne'ebé akompaña eis-prezidente Indonézia nian mai Timor-Leste ne'e maka Señór Hasto Kristianto, hanesan Sekretáriu Jerál PDI Perjuangan, Señór Andreas H. Pereira, hanesan Deputy Chairman, no mós hanesan Komisaun ba Parlamentu nian, DPR RI, no mós Chairperson ba organizasaun no membership PDI Perjuangan nian. No mós Señór Ahmad Basara, hanesan Chairman of PDI Perjuangan. Maluk sira, atu akompaña prosesu viajen ka vizita ofisiál husi Xefe Estadu husi Indonézia nian daudaun ne'e, falta tan minutu balun, sei hahú sai ona husi sala VIP hodi bá iha fatin alojamentu ka otél ne'ebé eis-prezidente ne'e sei hela durante estadia iha Timor-Leste, liuliu iha Otél Palm Spring Fatuhada, Dili. Maluk sira, tuir observasaun balun ne'ebé Ajénsia Tatoli nota iha ne'e katak iha dalan públiku hahú kedas iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato nian, to'o iha ponte CPLP nian nota, estudantes husi eskola públiku sira ne'ebé besik iha arredores Comoro nian forma iha dalan públiku hodi kaer bandeira RDTL no Indonézia nian hodi simu diretamente vizita ofisiál husi Xefe Estadu nasaun viziñu ka husi Repúblika Indonézia ne'e. Maluk sira, hanesan ohin ami relata ona ba ita-boot sira katak bainhira to'o iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Dili ho aviaun privadu, simu diretamente husi Prezidente Repúblika, Doutór José Ramos Horta, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, Vise-Primeiru-Ministru Francisco Kalbuadi Lay, Embaixadór Timor-Leste ba iha Indonézia, Señór Roberto Soares, Vise-Ministru Negósiu Estranjeirus no Kooperasaun, no mós membru governu sira seluk tan ne'ebé akompaña Xefe Governu, Xefe Estadu, hodi simu vizita ofisiál husi eis-prezidente Indonézia. Bainhira to'o iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Dili, simu ho formatura husi moradores sira ne'ebé organiza husi Palásiu Prezidensiál Repúblika nian. No tara tais no símbolu tara tais no mós oferese ai-funan husi labarik na'in-rua ne'ebé forma iha oin hodi hein vizita ka simu vizita husi eis-Xefe Estadu ho ninia delegasaun. Hanesan ami informa ba ita-boot sira katak daudaun ne'e ekipa husi eis-prezidente Repúblika hamutuk ho eis-Xefe Estadu ne'e, daudaun ne'e sei hola minutu balun ho iha sala espera, iha sala VVIP Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato nian. Enkuantu iha liur daudaun ne'e, husi parte seguransa, moradores no mós likurai sira daudaun ne'e nafatin mantein iha edifísiu oin, hodi simu eis-prezidente ho ninia delegasaun bainhira sai husi sala VVIP ba hodi kontinua desloka ba iha fatin ne'ebé sei hela durante loron tolu. Hahú ohin no sei termina vizita ofisiál ne'e iha loron 10 fulan ida-ne'e iha Timor-Leste. Tanba ne'e maluk sira labele sees an husi kanál Ajénsia Tatoli IP nian hodi hetan informasaun sira seluk relasiona ho vizita ofisiál ne'ebé hala'o husi eis-xefe Estadu ho ninia delegasaun durante loron tolu iha Timor-Leste. Hanesan ohin ami relata ona ba ita-boot sira katak iha aban sei iha enkontru ho xefe Estadu José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Iha enkontru ne'e sei iha mós serimónia kondekorasaun hodi oferese medalla Orden Timor, Grande Kolar Orden Timor-Leste ba eis-xefe Estadu ne'e. Depois ida-ne'e sei kontinua halo enkontru mós ho xefe governu Kay Rala Xanana Gusmão, ho líder sira seluk, hodi ko'alia kona-ba estratéjia relasaun di'ak entre nasaun rua iha futuru. Aleinde ida-ne'e, sei iha mós vizita ba fatin istória sira ne'ebé, fatin istóriku sira ne'ebé iha relasaun ho istória rekonsiliasaun entre rai rua nian. Antes termina ninia vizita ofisiál iha Timor-Leste, iha tuir planu sei hala'o mós enkontru ho sidadaun Indonézia sira ne'ebé daudaun ne'e hela iha Timor-Leste. Tanba ne'e maluk sira, daudaun ne'e eis-xefe Estadu husi RI ne'e hahú sai ona husi sala VVIP hodi kontinua ba iha fatin ka otél ne'ebé sei hela durante loron rua. Maluk sira, hanesan ita haree iha ekran Tatoli nian, daudaun ne'e xefe governu hala'o hela konversa ho eis-xefe Estadu antes husik hela sala VVIP hodi ba iha otél Palm Spring Fatuhada, Dili. Maluk sira, ida-ne'e maka informasaun atuál kona-ba vizita ofisiál husi Xefe Estadu husi Indonézia, Megawati Soekarno Putri, mai Timor-Leste durante loron tolu, hahú ohin no sei termina iha loron 10 fulan Jullu tinan 2026. Hanesan ohin ha'u relata ona ba ita-boot sira katak objetivu husi vizita ne'e, ida maka atu hametin relasaun entre nasaun rua, no mós bazeia ba pedidu husi Xefe Estadu nian, sei hodi oferese medalla ka kondekorasaun, medalla Orden, Grande Kolar Orden Timor-Leste ba Xefe Estadu ne'e, tanba fó ninia kontribuisaun maka'as iha prosesu ba harii pás, hafoin Timor-Leste restaura ninia independénsia iha tinan 2002 liubá. Espera katak ho vizita ne'e sei hametin liután lasu amizade entre nasaun rua, liuliu atu kria pás entre Timor-Leste no Indonézia, hodi hametin pás no estabilidade iha rejiaun Sudeste Aziátiku no mundu. Espera katak ho vizita ne'e mós sei dezenvolve liután kooperasaun entre nasaun rua iha área oioin iha futuru. Lori ekipa ne'ebé servisu, hato'o loron di'ak i adeus.